Leubeh meunan cit geutanyoe na geubri sugesti lé Allah. Kadang-kadang leubeh 5 thon, ha? Leubeh meu-7 thon. Nyang peureulée tapeugah, geutanyoe umu geuikat lé Allah seulaku umat Muhammad adalah 63 thon. Lheueh nyan ka tawoe bak Allah. Udeb nyoe mi, nyoe ibarat geutanyoe jak meurantô. Nan teuoh jak meurantô? Beudôh geutanyoe hinoe jak keudeh u Jakarta, jak meurantô. Na seubahagian jak meurantô keudeh u Malaysia. Lagée lôn jak meurantô troh keudeh u Amerika. Meunan cit geutanyoe lam donya nyoe udeb dalam meurantô. Nyang ban-bandum geutanyoe teungoh tawoe peurjalanan keudeh u alam baka. Nyoe neuduek jeuet hinoe malam nyoe, neujak barangkaho jeuet. Tapi beuneuingat, droeneuh teungoh neuantri geuhôi nan lé Allah deungon geuboh titel inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyoe neupreh-preh. Kon droe mantong ilôn keu nyan cit. Mungken geupeugah geutanyoe nyan sang hana. Nyoe mandum geutanyoe teungoh taantri geuhôi nan. Nyang keujeuet geutanyoe mi, óh watée tajak meurantô ka tajak jikôb jiôh. Nyan geutanyoe óh watée tawoe, nyan di geutanyoe óh watée tawoe harôh tapastikan jalan bék salah. Meunyoe salah jalan bak watée tawoe, nyoe geutanyoe akan tumbôh keudeh lam rumoh syaitan, keudeh lam neuraka. Nyoe geutanyoe jeuet neuduek lagée nyoe, nyoe bak adat droeneuh kon peunduduek-peunduduek donya. Tapi bak hakikat droeneuh mandum peunduduek-peunduduek syeuruga. Nenek moyang neuh jameun Nabi Allah Adam hidang syeuruga geuduek. Ngon saboh keusalahan geutiek keunoe u donya. Uroe nyoe hideh lam syeuruga Allah na ureuëng-ureuëng nyang syahid, na ureuëng-ureuëng salihin, na droe geuh Rasulullah, geuharapkan geutanyoe óh watée tawoe keudeh. Lagée geutanyoe woe lam rantô, aneuëk ka meuploh thon jak meurantô, óh watée ipuwoe, taharapkan na ipuwoe sikilo boh apel, na ipuwoe sikilo boh anggô, taharapkan bungkusan aneuëk nyang woe lam rantô beumeumuaskan keuluwarga nyang preh. Meunan geutanyoe bak uroe nyoe. Geutanyoe nyoe bak adat hinong puta-puta donya, tapi bak hakikat geutanyoe nyoe na kheueh peunduduek-peunduduek syeuruga. Hideh lam syeuruga deuh geukalon keunoe u donya, geuhôi lé malaikat malaikat maut, "Hai malaikat malaikat maut, eh pat keuluwarga lôn geutham puta-puta lam donya, ka lagée gasien putôh taloe neucok neupuwoe keunoe siat." Brat that ka keuluwarga kamoe, ya Allah, ipat lam donya. Deuk-deuk troe pruet ka meuikat ngon bahai tangen, neucok neupuwoe keunoe keudeh. Nyan geutanyoe uroe nyoe, ad-dunya mazra'atul lil akhirah. Donya nyoe teumpat tabeurcocok tanam untuk keudeh u akhirat. Nyoe teungoh tawoe, teungoh tajak. Nyoe óh watée tawoe lam peurjalanan geutanyoe payah takalon peuta, bék salah. Meunyoe salah peuta bak watée tawoe, lam rumoh syaitan keudeh lam neuraka teuh. Tapi meunyoe beutôi peuta bak watée takalon, insya Allah geutanyoe malam nyoe mandum beubeutôi peuta, beubeutôi jalan bak watée tawoe, beutumbôh keudeh lam syeuruga Allah nyang Maha Kuasa. Maka cara kalon peuta hana teuoh. Cok aneuëk ban bandum na ituoh kalon peuta. Óh watée jiwoe, iteumé mat bak carô geutanyoe, jihue han salah jalan, han rhot keudeh lam rumoh syaitan, keudeh neuraka, han rhot. Keujeuet jimat bak carô ureuëng chik jipuwoe, jituntun lé aneuëk tumbôh bak jeumbatan nyang geupeugét lé Rasulullah, lheueh taék tumbôh keudeh lam syeuruga Allah nyang Maha Kuasa. Maka aneuëk geutanyoe nyoe untuk keumah jikalon peuta, cok mé bak dayah, na ituoh kalon peuta udeb, na ituoh kalon pakriban peuta maté. Óh watée geutanyoe taneuk woe bak Allah nyang Maha Kuasa, óh watée geutanyoe sukreut mawöt, iwoe aneuëk i dayah. Nyan aneuëk i dayah óh watée iwoe ijak bak kubu, pri azeub kubu 44 uroe. Nyan ijak hana ibaca meusikrek bismillah. Ijak bak kubu teuh pri azeub kubu 44 uroe. Tapi neubayangkan, óh watée ijak aneuëk geutanyoe bak kubu ibaca doa, di na treb pri azeub kubu. Óh watée geutanyoe taneuk woe bak Allah, dipeuintat lé aneuëk, nyang aneuëk nyan peureunah tabi bu, nyang aneuëk nyan peureunah tabi ié, dipeuintat lé aneuëk deungon kata-kata, "La ilaha illallah, leupah taseuôt. "Man kana akhira kalamuhu la ilaha illallah dakhalal jannah." Sibarang kasoe bak akhé hayat, itamong kheun kalimah la ilaha illallah, dakhalal jannah, leupah tatamong syeuruga. Ipeuintat lé aneuk, nyang aneuk nyan ka tahiroe, tasatöh, tapeurayeuk, tajok bak beuet. Óh watée taneuk woe jipeuintat keumah tatamong lam syeuruga. Óh lheueh nyan ipeudôh, jak intat troh keudeh bak kubu. Óh watée troh keudeh bak kubu, ipeutalkin. Lheueh ipeutalkin hideh lam kubu, ipeudôh, itôb surat Yasin, ibaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma la tusallit 'alaina bi dzunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma stajib du'ana wasyfi mardana warham amwatana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama.